Amo dya ang time nga naglagaw kami kag i-treat ko si Papa. Kay nauna gani takun rugya sa may San Jose, hambal ko commute ka lang kay mahulat lang ko rugto sa tubang kang McDo. Kag that time nagauran-uran. Nagsakay gani kami sa tricycle pakadto rugya sa may City Mall. Nabasa gani tana si Papa kang uran. Mga kaprobinsya, amo dya ang adlaw nga gina-celebrate natun ang Father's Day. Kag deserve ni Papa nga i-treat kadya. Gani, swerte kita kung buhi pa ang atun nga mga ginikanan kag ang atun tatay nagapakatatay kang atun panimalay. Mahambal ko nga swerte kami. Kay si Papa Narding ang gintigayon ni God nga mangin pundasyon ukon harigi kang amun panimalay. Sa kadya nga adlaw, rugya sa American Ribs and Wings nakun tana idar-un. Thank you, American Ribs and Wings, kay sara kamo sa mga naging rason kung andut nga nangin special pa gid ang adlaw nga dya. Pasado alas 2 ti hapon run gani kami dya kara nagkadto, kay luwas sa nagauran-uran, may Bible study pa sanday ni Papa. Kag shout out lang gali sa Toledo family. Kay rugya man sanda nag-celebrate kang Father's Day. Happy Father's Day, Tito, and I hope nga nag-enjoy gid kamo. Sanda kadya, mga kasimanwa kag followers ko. Kay sa kada special nga okasyon, ang American Ribs and Wings nagatao konsuwelo. Kag nagatao sanda kang promo. Kag sara pa sa nagustuhan ko rugya, kay kung magkaun kaw, daw may privacy bala kamo. Kay ang gawang sarado, kag may bal-ut gid tana. May rugyan man nga lamisa nga nagainguday lang tana, pero I mean nga may choices ka bala. Nami lang gani tana lantawun ang iba, kay bilog gid sanda nga magpamilya nga nagkaun rugya. Pero sige lang, and I hope nga mag-abot ang time nga tanan kami, kapag may special nga okasyon, sa sagwa magatipon-tipon. Nadumduman ko gid bala tana kang una nga bangud sa kaduruhon namun nga magbugto, kung magraha sanday Papa karian kang manok, kapayas kag ang sabaw lang gid tana kara anda nga matirawan. Bangud nga atong manok nga ginlangkay namun sa amun tinola, husto lang haray-harayen kanamun nga magburugto. Amo ra nga sa kadya nga adlaw, paayaw-ayawon ko gid tana si Papa ka kaun. Although nga si Papa wara ti unto, pero nagbira-bira tana kaun kang karne. Kag nagadahog lang tana sa tul-an kung imo kadtun. Nagpadugang pa gani kami kang amun nga rice kay naganahan gid kami sa amun pagkaun. Kag nakita ko man gani rugya ang best friend ko kang senior high. Kay nakalagaw man sanda rugya, imaw na anang nanay. Hello, tita, kamusta? Again, guys, rugya lang rian sa American Ribs and Wings rugya sa sulud kang City Mall. Nabusog gid kami American Ribs and Wings kag pagkatapos gani namun kaun. Adlaw ko, ang pagtak-in-tak-in ko guro kay Papa ko ginasunod, eh. Te guys, rugya lang kita kadya asta. Sa liwan, ako dya ang inyong kaprobinsya, rugya sa probinsya kang Antique. Bye-bye!